Filho da puta de senegaleses, pá, faz tempo, pá, esses filhos da puta ficaram com o meu dinheiro, pá. Foda-se. Não sei o que tá na Senegal, só filhos da puta mesmo. Ficam aí com dinheiro roubando pessoas, filho da puta de Maxal e todos eles lá, cabrões de merda. Não acabou o momento lá, boas, tudo lá na Senegal. Fique me se pai chamam fora, filho da puta. Yeah! Fuck Senegal! And fuck Maxal! Motherfuckers! Zoot, sub, zoot! I don't give a shit! Just be one! Good, bad, good! Try to be one, motherfucker! If you wanna feel good, be good like I am! Medicine of you, man! For to fuck you up, man, man! Motherfuckers! It's the vibe, Diamond King Jallo, for to fuck you up, all Senegal, motherfuckers! Until you bring my money back! If you know, I'll fuck you forever, motherfuckers. Mac or Mac, I'll put piri piri inside your mommy pussy. That means chili pepper, motherfuckers. Reality don't need get by. Vi. The vi is inside your mommy pussy, motherfuckers.